Dzembe ḽo vhuyelela mufhinini sa vhunga tshiimo zwino tsho dzika. Izwi ndi nga murahu ha musi vhagudiswa vha maḓana a ṱoḓaho u ita maṱanu na vhadededzi vha fumiṱhanu vho vha vho ṱerekela u iswa zwikoloni zwa bulasini ya nga tsini zwine zwa ḓo thusa u ṋekedza vhagudiswa avha pfunzo kha tshifhinga tsha zwino. Ṋamusi ndi he vhagudiswa vha 104 vha grade 8 na vha grade 9 vha khou lavhelelwa u iswa zwikoloni izwo. Vhagudiswa avho vhone vho sumbedza dakalo. We are happy that we are going to a new school. We're gonna meet with new friends and new teachers. I feel happy because I'm gonna start a new life with other people and I'm gonna get new friends. Zwivhili zwa zwikolo izwo ndi zwine zwa dovha zwa vha na madzulo kana zwine zwa ḓivhiwa sa dzi boarding school. Afho ndi hune vhagudiswa vha ḓo ṋewa madzulo dzi hostele. Izwo zwone zwo vho homolowa huhulwane kha vhabebi. I'm very, very happy because my son is going to school. He's going to get a education. I'm very happy. Yesterday, I'm not happy because I don't know what's going to happen if my child is not going to school. So today I can see no. Vha muhasho wa pfunzo afho vunḓuni vha ri avho vhaṅwe vhagudiswa vha 250 vha khou lavhelelwa u iswa zwikoloni kha anea maḓuvha ane a khou ḓa.